Алықьса Лашәриа. Даниуа зегь еигәырӷьоит ауаҩы. Даниуа зегь еигәырӷьоит ауаҩы. Аԥсабара иаԥхьа ихырхәоит асаара. Аха ирзырҳәахьоузеи нас шаҟаҩы, дмиӡар еиӷьын ҳәа хара? Мап, ауаҩы дыҟанаҵ, мрашәа дыԥхалароуп, амреиԥш ихы-иҿы цқьаӡа. Даныԥсуаҵәҟьагьы иԥсы мраҵас иҭашәароуп, жәлар ргәаҿы дынхартә длашаӡа.